Isaiah 6:5. Amen. I'm saying, my name is Isaiah. Any Isaiah 6:5. Yeah, my dear. Who are you, my name? Emma, in Calabria, my name. Yeah, my dear. Who are you, my name? I don't know much to take care of it. Na kweli kibwa kayo hore ke tla kopa o nthuse ke yona ena ke bese ke kopa hape nthuse hle morena ho bua pelo ya hao ntate ya go motho a le mong fela go seng ka jeno yo ka bula mahlo ha e duma nnetena ke kopa go be jwalo le nna ke a kopa bula mahlo wa ka o itse re tla se ba nnete mme nnete tla re bokolla ke kopa ngwaga go jwalo ka lebitso la Morena Jesu amen amen ha ke dule fatshe ke tlo bua ka se tlwaelehileng ka gore ke bomadimabe ke lentswe la Sesotho lena re a le tseba bomadimabe ke go bolela go hloka lehlohonolo bomadimabe ke go bolela go senyehelwa go sa hlokahale bomadimabe ke go bolela go sokola mo batho ba ba atlehang hana teng bomadimabe ke go bolela go hloka fela o le mo dintho tse o di hlokang di le hana teng bomadimabe ke go bolela go lahlehelwa le ke dintho tse leng gore o di babaletse o di sireleditse bomadimabe ke go bolela go hlowa mo wena o ratang teng go nyatsuwa mo wena o tsotellang teng bomadimabe ke go bolela go kotula meutlwa o ne o nenne dipalesa bomadimabe ke go bolela go aparelwa ke lefifi letsatsi le tjhabile bomadimabe ke go bolela go nyolwa o eme pela sediba se kokotsang bomadimabe ke go bolela go lebalwa ke batho ba gopolang melemo ya hao ba leba le wena amen re tlhoka ditemana ke o phase re bala ditemana tse ha ka e ka butse ke o ba o mamele o sheba bomadimabe ka rabuka luka kgaolo ya pele temana ya pele ho isa ho ya bohlano Isaiah uri ho madimabe nna bomme bo tsa ke go ba le pele ke a kapakae ke jwetse motho ya madimabe gore Jesu ntlile go lokolla go fodisa go ikinola ka hara bomadimabe ke kopa o bebe le mongwalo go a tsuwa ka hara bomadimabe mamela temane na e le temana ya pele lutse to ba tshisane e fana ga go fela se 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 sa nna go lutse kgaolo ya pele amen mamela na temana ya pele
bahlodi tlala ya wela lefatshe la Israele ya ba monna e mong wa Betlehem Juda o tloga a ya jaaka nageng ya Moabi. Ha qale mona pele go ke tlala ya wela naga kaofela ya ba ntate yo mongwe o etsa ntho e ke kopa Modimo o thusa o etse a inagana ke kopa Modimo o thusa gore ha maemo a le mabe se ke wa nesa se le sana lo ya ba monna gore ha ke go mamela tlala ena ha ke go dulela tlala ena a isa jwang Akoha aya jaaka nageng ya Moabi a ena le mosadi wa hae le bana ba hae ba babedi. ntatelo ha bona maemo ana a bohloko a be a nka go semela le bana ba ya re a tloa mona ke batla go etsa Modimo ka jeno gore Modimo o batla o fetole maemo a hao ga o a tshwanela go madimabe ga o a tlhela go madimabe lefatsheng ga o a tlhela dikgapa lefatsheng ga o a tlhela o sokola lefatsheng Jesu re nna ke tlile gore ke be le bophelo le mo bone ka o fetisisa ntatelo o tse a nka bana le mosadi ba tloa serateng ke na le mathata ka jeno batho ba Modimo Lebitso la monna eo e ne e le Elimeleke. Bitso la mosadi wa hae e le Naomi. Mabitso a bana ba hae ba babedi e ne e le Mahaloni le Kilioni. E ne e le ba Efrata ba Betlehem Juda. Ba fihla nageng ya Moabi ba ahela teng. Ya ba Elimeleke monna wa Naomi wa shwa. Nasi umadina ntatelo ke ena visionary ntatelo ke ena ya gone mbona gore maemo a mabe ntatelo ke ena ya entse nkatse gore re a tloa bophelo ba bohloko a nka bosadi le bana ba tsamaya ya ya ba fihla mola ha e ka ditaba di a loka ke a ntatelo a hlokana ha ke tla o hlokana tsela pele Hasala mosadi le bana ba hae ba babedi bao ba nyala basadi ba Moabi. Bana ba babedi ha ntate a sanisio o tja ba le bona ba ya nyala ya ka ntho ya loka ke re mo madimabe ke gore e be o nyorwa o le pela didiba o madimabe ke gore letsatsi la gago le dikele ba ba mantse ba tšhabetse ke letsatsi tswela pele Lebitso la e mong e le Orpa. basadi ba Lebitso la bobedi e le Rute. Ba dula teng ya batla go ba dilemo tse 10. Le bona Mahaloni le Kilioni ba ešwa ba babedi. Hasala mosadi eo ya shwetseng ke bana ba hae ba babedi le monna wa hae. nasi o madia le telo ba tlile ka ba ba le atlana ba tlile ka maemo a le mabe ba tlile ka go boima ga ba fihla mona ga ba re ba ya tsisa ntate a hlokagala ha ntate a tata o hlokagala ba ra ba etsa ntate gore ba mpe ba nyale ba tlo tsosa malapa bo bona le bona bebele re 10 years later ga ba tata le pele ba le bana ya ba le bana le bona ba hlokagala ebile le wa sana mosadi elwa ya shwetseng ke monna le ke bana ba gae ke ise kaofela ga rona ka mona go na le moo re nang le lengwapo ya bomadimabe bomadimabe ke ntho o hlaelang o sa e rera ke ntho eo e lwanang e sa phatlalatswa bomadimabe ke letsatsi le dikelang pele go nako bomadimabe ke mahlomola a o tlalang o sa loko o sa itukisa empa lebaka leo ke tlo bua taba tsena ka jeno ke ise moralo wa ka ke batla o tsosa moya wa ntwa ka bo wena lebaka le ke tlo bua taba tsena ke batla pele kereke ena iswa wena o itseke pele kereke ena iswa wena o bue ka ntlo ka ntlo la Modimo lesho o re ke nna dinako sa o ke di phitseng ke ntse ke lla le ka dinako
sala moya wa bo madimabe amen. Have you been here, Luca? You want to see what I got? 18. Luca 18. See what I got? You want to do what one does. Get who are not to women. I say, you my mother can wait till evening. Hold single now. Give me home. Did I look at Luca how 18. Le gona Jesu a ba bolelela setshwantsho sa hore e ka kgona ba latele ka mehla mme ba se ke ba kgathala. A re moahlodi o ne a le teng motseng o itseng ya sa tshabeng Modimo. Mme le batho a sa re letho ka bona. Ha tshabe Modimo ebile ha re letho ka batho empa jwale ke yena yo o mo tshepileng. Yena mo ahloleo ya sa tshabe Modimo ya sa re letho ka batho ke yena ya tshepilweng. Hape o ne o le mosadi wa mohlolohadi motseng oo ya neng a etla ho yena a re nka hlolela ho ya ntsekisang. Yena mo ahloleo ya sa tshabe Modimo ya sa re letho ka batho ka hara motse ka mona ho na le mohlolohadi ya nketse ntho tsa hae ya tlameha hore a lo ekisa a lo rapela motho enwa ya sa tshabe Modimo ya sa re letho ka batho. Na ha se mo madimabe taba eo o sontso o le tsietsing o sontso o hloka thuso empa le motho ya lokela ho thusa is a wrong person. Re kopana le ntho sena re kopana le maimaji o fana hore o lo batla mosebetsi sehlooho sa mosebetsi se teng empa ka o madimabe motho ya hirang ya sa tshabe Modimo ya sa re letho ka batho. Taba ena e teng. Amen. O fana hore o motswadi ha o sa sebetsa ngwana hao ya sebetsang ke o le yena yo mo tshepileng ka bo madimabe ke mofuta ona ya sa tshabe Modimo ya sa re letho ka batho ya sa tshosweng ke meokgo ya hao ya sa tshosweng ke ho kula ke bo madimabe taba eo ka re kowe o mme kapa o ntate o nyalane le motho wa mofuta ona ya sa tshabe Modimo ya sa re letho ka batho o ngwaga wa hae. Hana halele Ho thwe mme enwa ha fihla re ke kopa thuso nane mo ba ileng teng ero o shwetse ke monna a ba shela ke bana mona ba leng teng ero o tsietsing o tlo eka motho ya sa tekisehile o rapela motho ya sa rapelehing ke bo madimabe taba eo mme ke tloana le yona ka sheno ke a pheta ke tloana le yona ka sheno ke a pheta ke tloana le yona ka sheno hobane Jesu re hloletse hona le madi a tshubileng a tsholetse ho lokisa bo madimabe ha ya nkutlwa ke hona le madi a tshubileng ha mona wa Modimo a tsholohetse ho na hlwekisa bo madimabe ba rona ka lebitso la Jesu. Luka 4:10 ke mana 30 Luke 10:30 Jesu a bua a re motho e mong o ne a theole Jerusalema ho ya Jeriko a wela hara dihloho
a dikotsi tsa peikelo tsa mo sia a le makgatheng a go shwa. Na se mo nna tebe. Motho o itlhoela Jerusalema. O ya shebile. Tseleng mo o kopana le dinokwane. Ha di fihle a qeta go feta. Ha di fihle a so fihle. O fihla a nepana le tsona hantle. Nako eo a fihla mo ke nako dinokwane di fihlang. Boholo ba rona mona re a tseba maemo a jwalo. A mo hlaelwa ke ntho tse bohloko o no sarela. Re a tseba maemo a jwalo. A o timing ya sera e nepanang hantle le wena. Amen. Re a tseba maemo a jwalo. A bo madimabe bo kopanang hantle le mohlalo o tsietsing. Ha o so motho e le ngwana batsadi ba keta ho hlokahala. E re mohlakana fumaneng tjhelete ya batswadi e tshwanetse go tla mo phedisa. Mohlomong a kopane le boyfriend ya sebokwana e nke tjhelete kaofela e re halla a ba le security. Ha batswadi ba ntse ba phela ha ke a kopana ke koplo ya teng. Ha ke a kopana le molekolo wa motho. Ha ke tshwanetse ke sokola. Ha ke a kopana le molekolo mohla fela ke a tlile. Ha ke se bohlaka. What's wrong? A kopana le dinokwane tsena mohla o feta moo. Sa mo nkela tsohle. Ha se madimabe na. Ntse ba tla mo ba nthusa ka yona ka jeno. Go tla so sa se sole ka wena ka mo. Go lwana le ntwa ena. Amen. Ha mo ba e nyama ke ha ba tle re bale go ba mbeke a ne fela ke ke ya ba ahludi. Amen. Ke tsaba ga re bala. Tona ke story se bohloko se. Se tloga o ipana sona le mo e se ka ke re. Amen. Ko we mo le fela ke tla ke go ditse ana se ke editile. Ba ke khaula 19. Sa ba ipana o tla ba go fihla. Ba ke khaula 19. Ko kaya tsena na 11. Ho fela tsena 25. Utlwa ka monna ya ne a tsamaya le re o na tsamaya le sebete sa hae. Utlwela hantle. Ke mohlanke mo wa hae. Ho tsaba ba tsamaya ba tsamaya ke bia ya ba letsatsi ya dikela. Ha letsatsi le dikela mohlanke wa hae ba re ha le dikela mona Jerusalem. Re roba le tsenteng ba le swele. Ha ka no. Ha ke no roba la motse mo se wa Israel. Ha le tsamaye ke Israel. Ke tla roba la motse wa bana ba Israel. Ba tsama o entse hantle. Bebele ere ha ba fihla ka motse wa Israel. A dira dipatlelo ya batho ba motse o kaofela. Ha ba mo amohele. O roba la strateng motse wa hao. Ha o so ke bohlokwa ho ba tswa strateng ke bana le. Ha o so ke bohlokwa hore o kena ka kereke ya pholoso. Batho ba pholositsweng ba bona hore ke bana le moleleng ba o fihle ka ditsi. Ho tla ha robetse strateng le patlelo. Ya ba monna moholo ya tsofetseng. Ya tswang masimong. O ba fumana lepatlelo. A ba ke sobe ka. A re tla dula
patleng mona ke na le ntlo ha leng haka a le tsa mona mo le ene o tsebe ntate ke na le dijo ke na le ntlo tsohle ha ke no go kgathatse dithuta accommodation fela yena ha no kile Bibele tla o etsa hore ba fihla ba dula ka tlung e re Bibele ya re dipelo tsa bona ha di qala bothata ba ne ba silisi a bale ya batho ba kokota monyako to e lokisa moo ho tseba ba motse ba kokota ba re ho bona mo mena o tsetseng re fe monna eo ya keneng ka moo re fe monna eo ya keneng ka motse wa ho tshita teng mo ba re we bana ba motse ke a boka ke o pampe ke tlise moradi wa ka o sana da ba ke moradi wa ba tla monna eo ya keneng ka moo ya fili ya bantwa ho fihla ha re mo a khathana ya bonsa ausieno ya tsamaya le ntatewa Bibele e re bana ba ba motse ba reipa ausieno bosiu kaofela ho sengwa mo spiritual e ba mo sia japane se pela monyako asema hloriso hampe le motseng wa hao mogolo wa rona mona o etswe hampe ke famili o hlowe ke lona leloko lona le o reretse lefu ke bona bana difamili ya tshwana fela ba bona ba o rerana hampe mogolo wa rona mona Makiba amo yo wa hao ayo se ke bana ba modimo ba o rapela le bona ba mo ba tla o sotela ba tla o hlokomela ke o madi ba ntwe jale rona batho ba batho re amohetse madimabe re mo kaile mokgwa wa bophelo fela ke le go kgothatsa ka mantswe a kana Bona le leloko le dula manyalo bana ba ka nna manyalo bona bona le leloko la batho ba tleya bana ba ka lena ha ba ke dikolo ha ba tle ba sukuna bona le leloko leo bana ba ka lena ya ba le batle ha banyana bona le leloko la bale jolo ya sebetsa ka thata ha re bone re sebetsa ka iqaile ntate mo nna sebetsa dimaile fela mohlafo ba etsa mo patwe ka ntlha ba kgomo o sena le ka sepela mo mabebela a tsela hona le loko le jwalo bana ba la nena ha ba fihla dintsi fela ba hlokahala re pata ba sa le batjha women will be managing Bumadimabe get cheerful young diabolos a jalan kgolong le kgodisong ya rona mme diabolos o etsa ka mokgwa bohlale oo re e amohelang ke lefa matshwao a bomadimabe pele re rapela one bomadimabe ha bo le teng motho dintho di tsamaya di nyamela di lahleha gona ka tlung ka mona fela o nke beke tse pedi tse tharo o batlana le ntho o sa e fumane o be o itele e ka mabaka ana a fedile neng o bo kopana le yona o bo gopola hantle gore ke fetile mona ke shebile mona ke phutholotse mona ntšhela ntse ke kae
tseba go potsetsa dintho lebaka la ke go tlwaele go hloka dintho le tsona le tsona. Amen. Also lahlelwe ke rona ba na le dikoloi go tswa go tsamaya boseng o emetse go sokodise motlhong ba ditse ka research ka ofela go ntate ha o le no tloga ntho sena ka ofela o ba ke se motlhong jalo se na le duplicate e le se ka o manya bana o manya ntho mo le mo ka e mansila o so sa tsamaya o bo se fumana se le pela sini ka ditšhile o gola le hapa o bona tsa dihlatswa dijana a ne ke senkile ke sebego ntho ha e nyane di a go suba ka go register-a ka ke pelong ya gago gore tse o nang le tsona a se tsa gago di ka o kgoniwa ka o kwadikgadile and then when you put us up there, I was saying that you would like to pass it. See, I would like to sound sweet. Amen. Now, you can want to enjoy. You cannot enjoy the marshal. Nikito Rera Mount Heaven Conference. I get them to Hosaka. Ke bontsha mo ka mo ke tshintshela ka teng ke kena ka mo ke no tlele khona se ya tuka ka ke ke boemetswe mo ke Makutsoane ka hlaba sutu ya ka hantle ka fasa thata ke qetile ntse tsena ka ofela ka bula sutbek ke nsa dieta ha ke nsa dieta ke fumana ke dieta tse pedi tsa writing fela ha ke pedi fela tsa writing se seng se setsho se seng se sebedi ke emetse ka kerekeng ka pele a fihla molaetsa pelong yaka go ba di tlo tatile jela ha go hlokomela ka sheba etsa tsena and batho ba ke tsamayang le bona ba babedi ha o na le ya monyele ronang sa e sena le ke re bomadimabe satane sore o sokole ka nthonyana tse nnyane pele le o sokola motsego o tlwaele o sokola ga ke shebile ka tsena ke mauntšheba dieta tsa ka di masedu nako ke hafa 7 mantsiboya le ga ba ne ke na le tšhelete ga ona mabenkele mauntšheba sebeletso e tlameya go ya sebeletsong ke batla go tsosa mae wa ntwa amen batla go tsosa mae wa ntwa ka jeno o ka nna mpotsa na moruti Makutsoane nako ene o fela o batla mo rwala dieta o mo o so o reseng ke a yaraba leo ne ke lwetse di-flops gobane ne ke kganna ke tloa maseng di-flops ke tsena mona amen baka ke sena go bona dieta tse faswang ke yona ntlhabolela ga ke reba ga ke ditlhoka go di tsena modimone le ke mathata ke tla tsena le bantwa ka jeno amen yaba ke tshwara dieta tsena tse shebileng direction ka pele ka sa qetwa hore ha ke lo rera ka kerekeng go tla rera motho ka hlola baki ka e beya hodima mabetse
ba ka ntle hore ba lokise hore motho a lo reka, not me. Ha ke kokota monyako. Wa nyolo wa Khalifa. Wa nyolo wa ntle. Ka re motho hona le batho bosumona ba lokela ho ka sokolowa. Hona le batho bosumona ba lokela ho ka fahlethu. Hona le batho bosumona ha o ne ya bona e lokela ho ka thuswa. Nna ke bona le dieta ka bona. O ba o jwetse ka shebe. Satane o lwantsha o maikane tjena. O na le tsoso hodimo o sebetseng sa.
Amen. Kanisa uso. Takutamisa. Ninalenge hlalo. Yawonke balo. Uthi balo. Oje samuthi ungashi. Uhlalo. Amen. This is Father.
ngishela ndetimali nokuthi ngikufika ninganena ekenisethi saflops hayi baba bayishile kayibabadisi kibafuni yesule wabona kuhle wabona handi wabona mthezana kabashibile ninganena sekibabadisa belunyakabona an army yakahamba belunyakabona ributo na Jehova face to face, you got to move. Face to face, you must have food. You promise a match. You see my machine. You promise a woman. You see my machine. You promise a woman. Give it a man's just give it from my soul. You tell your word. You come in the world. You like it from Makutsoane D. Yaba, kishula pulpiti. Hali ya pulpiti. Kakita timu. Chukua mchana wekashi. Help me. Forget. Tabasadieta. Kamutu. Na uelefanashi. Everybody. Mahona natashiriki. Yabaje lukongo kumelibuzaje. Bili kirega. Tukole fangu pati bakapili. Kama uchisa upati. Katika 1980. Hakifika Assembly Bible College. Nikisema mpaka. Kankelisi ya periferia. Nikisema dieta. Nikiona dieta zetu. Iza kabisa mtu. Kile nikiona dieta zetu. Hadi kabisa mtu. Wala wachohofa. Wateua. Wachohofa. Wateua. Atusikisha sawa fuwa. Oh,
ujuiza. Ulikana kuna jimwami. Mtumuna ni maata. Mnabu ya nina mwana kumbele utatu. Kile shasimba. Lagu majimwami. Kia monsema kii. Kili mame. Kasi le mosesi ime omufisauti. Kasi biso ya mose. Que pelo um passaporte internacional, cada ano, como é o passaporte visual, local passport, the international passport, apply la international passport, que se vai ligar sama. Quando que isso aí tornou fela, que se vai ligar sama. Lisansinga que sama ya, logo sama kwa, que aqui o olho logo de hausa sama. Filho da guerra, Satanás se ouve aqui. Que a vida que Satanás se ouve aqui. Não há certeza. Satanás se ouve. Onde é primanse, promotion. O não planete, o embaixador, o manato promotion aqui. Ele vai me dar o fim. O boi de vamos ter um yamucha. Aqui gente na posição no meio. Olha você vai na joia. O nosso recebendo, você vai na chata. Isso. Ele é feliz. Amém. Olha você vai na. Isso Untse, que aquela gente, vai chegar lá ao final. Ele vai receber a tamena. You should graduation. Nalabasi bama. Upata lessons. Continueze. Oprene hamle. Okena ikoto tastili. Masharuno abale. Sita sosina ni masona. Usirekile ka post. Bihiro de. Nalabasi mteki wakana. Oyele nalisia. Oyiteta ulifete. Oyamune. Oyamune. Ibenina kadimu usiye. Reabusiwa kumatiwani. Amen. Mushaki umwana kumajina kujura. Kujura kashi. Katika uleta kumu. Mani fene khile katnani. Takashimuri kyo kaki. Nzikisa liyeyo ndabalati. Tunisho takaikana. Akata upatala. Yamuna nakisha stata kumu. Haya duma 5 minutes. Kaya ka enji. Kakashimbo. Satanás ajuda nzika. And the kind of você kumatimabe. Kebutwa yezi. Tujali kula bantu na shoro bana. Hauna unajua Yesu apatizi. Amen. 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 Isa kunena chata ejini mo. Kila kana kutela ofisi. Kilo kwa divine. Ile ni sukuro yokisaisi. Mwisho kimepoti Yesu. Nisarabati. Let me be honest. Nisikiona ni madibabi now. Kazi mimi ni Amerika. Kapata la 27,000 ya ticket. Akata kupata la kwa pata zamana kuja zamana. Kama utasemsema nikisema unijwezi. Hoga I lost the money. But I didn't choose some leza. Open a computer bed.
The man was gone. I say a man David. He lifetime. Amen. I don't feel that more. That was in the face somewhere. Amen. Came to another celebrity. That's the truth. Can you find another ticket? Amen. It's actually Untse airport. I can get that. Yeah, it's a voice. I told her, I want to talk to the devil. But I went there almost. They give you a 300. Give Fulan. I wish it all to Fulan Makan. Karisata. So powerful. Airport. You go forth. I can't win, say, but careful. Flight that to Untse. Yabikabula Heathrow. UK. Is that it? I can have any ties UK. Heathrow. Come your rules. Mona Simmons was a big. Mona Simmons was a what's on to you? Can you say why I want to come? See, go and my more out. See, go and take my more out. And be so that she's. Amen. Opportunities like Minister to me. When I emailed, ile tamkia kama jina na ndimo. Ya hore. Silimu setla ka April. Kuna ni conference in California. Email ile ya Bishop. We want to be here. So I get excitement. Just somebody believe that God is a simple for confidence and make ability. See, please, I say that we do that. I can see my mother. Give you an idea. Number one, dumela ukuthenga uphilo bakho. Dumela ukuthenga uphilo bakho. Dumela ukutsena asephosa nyaka fela ke lwana lentwe. Lona basebenza. Tabeya hore ha o khotse ka ona tennis ha o sana la ene sente ha o tsona itshile ka. Sky is how the fella inflation you do. You can try it. You can do no says that is for you and a man. Now you never do this way. So now we are in the job. You are you. Amen. You try to wait. Busoma also katu bagezao le bana bagezao mulika. Sky six affair. Aso yale kubananisa le mbo. Uyaka ana badela isa ba ba ga tuke baba bana ba tshwana ba se ba ba ga. Bana
Kana yake kumkhasi ka re ka bona fela ba teng ka tlung. Dumela go ntwaite. Amen. Yo no mana nna go it's a bit of time go go se tsa fela e se go bidi. O se no ntse mo tswaleng yana le makliniki. If I know you to just call me anytime, call me. So the customer. So you know that you can never say someone calling. Show me a woman in Togo. You know what someone in Togo and men are coming. I'm going to try to Bazagain and come already. When I look at it into this place, you might think it's the home. Give me one dream. Amen. You know what I'm about. I say, you give me one. You didn't treat it was. I told you what I am. Everything has taken for. Give me one. Lwane D. Get a lwane D. You know what they have to sing here. Number two, rapid. How do you work at the woman with that? I can tell you that I'm not closer than somehow. You work at there. Amen. You don't want to lead to say. How making it is a fasting. How making it is a week for you do it. Lord. Amen. Number three, how about that woman? We bear on top of your list. How about that woman? Be a blessing over to others. Amen. It's about saying more right. I saw Lady. It's a little bit. And every day I can fit up like a big. My hand up on home. It's a little bit every day. And the kid up to that machine, I do what so well like a challenge. Who got a it's like a fit to happen. Last week I can fit a man he said, this church. Carmela, you move to a man I will see. I don't like to do your money and I can see. Where I am home. Who's a monajarity? Urowana to you in now look at me to go and see. Because I can't ha, sadly, that it has to be to my government. My husband will do the same. Move back. Open the day. If there's an angel affair, I have to do it. Amen. One give my home as my
And the Sabbath was any America, who say, if I told for so, can you go to Kawana? How is that? Would you want to show of us? How do you know what to go for? So será so amilienzo. Kimaya wa anakai. Amen solo pili. Lekate wa ya hao. Ati makatumie ukaji etafesa tsani. Pilo akai ya robe. Jikaiti ntose rubile mpime ya hao. Ofishe na mei. Ofishe na mei. Kama kima amusi ya rumo. Ya rumo kutima Makutsoane. Kinikele kama kinchofega ina. Impakashini kiasiwa wikintwa. Kilora pela. Kiloba homo no fatso. Hori kirobe mugatimari. Kama kumo malimabe usara mulao. Bana bao bebajeli fana umalimabe luo. Ele hao heka ubonore. Mtuwa na Leona, kinto yuna yikopani Leona. Bajili fana ntweji lwane. Rawhama sole mkaya lwana. Kitofana kama wesi mkai. Yaurikele ropeke kaji. Restaseme ayena isifuhu wekumazimame. Melo mshoro haji, unasepile muranasa salimutimo. Naume ashola kimuna lebana asafela. Munena Benyamini. Asakani watu wa msote na roba na nipati unamuzi. Tutuzena jitembo mbegu mtateruko pana lezona. Maimo ana tuko pana luo.
fela sena sele ke mohlolo ha ke ratua le nna ka mantswe se fela sena sele ha ke sa le madimabe ke ratua ke modimo ke ratua ka le disola Jesu hona jwale moya wa halalelang ke rapela baba bo madimabe mahlabo madimabe a rojwe matemona bo madimabe a yanelo ka hona jwale a ya phasa a ya balia a ya tsamaya ke ratua ke mohlolo
From today, my life will never be the same. Akutimele sana wakafizilia kama Yesu. Akutimele.